tere, aiasõbrad! Täna ma räägin asjadest, mis on minu jaoks olulised ja mida ma tunnen, et oleks rohkem inimestel vaja, sest see elu on liiga lühike, et pidevalt ämbrist ämbrisse astuda ja eriti aianduses mitte nautida seda teekonda. Miks ma seda räägin? Ma olen nüüd ise olnud teadlikult aednik circa 10 aastat. Ma arvan, et sellised nii-öelda mitteteadlikud aednikuks olemise algmed, need tulid juba lapsepõlvest, nagu ma eelmine kord rääkisin, sest mu ema oli meisteraednik ja meil oli suur põllumaa ja aiakene ja sellist väikest toimetamist ja silma peal hoidmist oli seal ju küll ja veel. Aga selline 10 aastat aiandust, siin vanemad kolleegid kindlasti muigavad natukene selle peale, et mis sina 35-aastane siin nüüd heietad ja nii-öelda õpetad teisi elama, et kes sa selline oled, aga ma julgeks öelda, et selle 10 aasta jooksul on olnud minu aiandusteekond ikka väga Ameerika mäed, et algan natukene nii-öelda kaugemalt. Nimelt, mul õnnestus siin veebruarikuus pidada üks loeng inimestele, kes õpivad eesti keelt. Nende emakeel on vene keel ja läbi siis aianduse nemad õpivad siis seda sõnavara ja mul õnnestus tõesti siis selline 3 tundi rääkida enda aianduslugu, kuidas ma olen kujunenud selliseks inimeseks, nagu ma olen. Ja taaskord pidin läbi mõtlema seda teekonda, mis mul on olnud. Et selline koolis käimine ja praktikal käimine ja selline tohutult pöörane botaanikaaia elu oli selline aktiivselt 6 aastat ja siis selline nii-öelda lapsega kodus olemise aeg oli seal sees. Aga selle taustal oli tegelikult ju ka nii-öelda siis selle ettevõtluse esimesed sammud, seal oligi see päriselt ettevõtjaks hakkamine, mis minu jaoks, minu Arturi jaoks on olnud niivõrd uus, sest et meie perekonnas, minu perekonnas eelkõige ei ole olnud sellises mõttes ettevõtjaid, et kes päriselt hakkaksidki oma firmat tegema ja mille eesmärk on siis lõppude lõpuks endale nii-öelda arveid kirjutada ja palka maksta. Et see kõik on olnud nii tohutult uus ja kirev ja lisaks kogu siis selle ettevõtluse juures uus aed, pean silmas Fotografiscat, kogu see konteinerhaljastuse teooria ja praktika endale selgeks tegemine, sinna lisandub maale kolimine, oma aed, oma nii-öelda permaunistus siin aias, lisaks kõik need kasvuhooned ja konteinerhaljastus, mis mul siin kodus on, ettevõtte pidev kasvamine, arenemine, investeeringud, projektide kirjutamised, et ma olen olnud üsna aktiivne, eks ju, sotsiaalmeedias ja näidanud seda elu, aga tegelikult see on ikka nagu niivõrd jäämäe tipp, mida ma olen näidanud. Ja õnneks või kahjuks, ma ei teagi kumba pidi, ega sotsiaalmeedias ka ma üritan küll olla hästi aus ja näidata seda päris elu, aga tahes-tahtmata ikkagi on need ilusamad pildid, on need kureeritumad võtted, et see nagu tunduks võib-olla teiste jaoks kui selline lust ja lillepidu ja pidev selline taimekestega mängimine. Aga ma tahan hoopis jõuda selleni, et miks mulle meeldib rääkida sellest teekonnast ja sellest, et õppige minu vigadest seda, et ärge tehke neid. olge selles mõttes paremad, et miks ma räägin näiteks aeglasest aiandusest, miks ma räägin teadlikest sammudest aias, ongi just sellepärast, et selle lühikese 10 aastaga olen ma võib-olla teinud rohkem kui nii mõnigi aednik Eestis. Et need Ameerika mäed, see pidev üles-alla käimine, kõige selle taustal on olnud tegelikult päris raske, hästi palju sellist enda majandamist
enda aja planeerimist, selgeks tegemist, mis on oluline, mida ma päriselt peaksin tegema, mis asjad on need, mis mind ennast köidavad ja tegelikult ka, mis ju selle raha toovad. Et ega selle ettevõtluse puhul täpselt samamoodi, et ega see, millest meie alustasime, sellest on saanud ju palju enamat. Et me alustasime nii-öelda naljaviluks aknalaua peal natukene siin pisirohe kasvatamisega, aga see välja on kujunenud hoopis see, et mina olen täiskohaga ettevõtja, ma koolitan, kasvatan ja teen kõike sinna juurde kuuluvat. Seejuures olles ema, olles talupidaja, olles elukaaslane, olles sõbranna ja mis kõige olulisem, aga minu puhul siis, mis mul on ikkagi kahjuks ikkagi meelest läinud või ma ei ole seda nagu kuidagi teadlikult enda jaoks oluliseks pidanud, iseendaks olemine. Ja see on üks neist asjadest, mis mul on olnud nii-öelda lappes, ehk siis mis on nagu ära kadunud, et ma ei ole ennast usaldanud, ennast armastanud, ma olen ära kadunud, ma olen siin haige olnud päris rängasti ja seejuures olen ma jõudnud ka selleni, et ma olen näiteks saanudki ATH diagnoosi, ehk siis ka põhjuse, miks võib-olla mul ongi raske oma aega juhtida ja miks mingite asjade lõpetamine on keerulisem kui alustamine. Et ma olen tohutu ideede inimene. Mulle tohutult meeldib alustada, mulle meeldivad mingid uued asjad, uued tegemised. Aga see, miks ma ei suuda neid asju lõpetada, see on kindlasti tingitud sellest, et selline nii-öelda 8–5 töö on läinud üle tööks, kus ma olen ettevõtja 24/7 ja leida neid piire ja seejuures ka tegelikult oma aia lugu, vahepeal ma muutsin oma aia loo oma tööks. Ehk siis need piirid kadusid täielikult. Kus siin Partsi talus on mu hobi, kus on minu töö. Et mingi hetk, eriti peale lapse sündi, kõik oli üks. see tohutu, see mingisugune hirm, et kuidas ma saan hakkama, et kas keegi üldse mind vajab enam ja kas minu oskused on üldse pädevad enam ja samas ka see mingisugune tahe tõestada ennast, et see peale lapse sündi oli nii tohutult tugev ja mida ma olen nagu õppinud sellest kõigest, miks ma räägin sellest nii-öelda teekonnast ja kõigest sellest on see, et ma kogu aeg tahtsin hästi palju. See hea tüdruku sündroom, ma tahan kõike teha, kõike jõuda, igale poole oma nina pista, kõiki taimi kasvatada, kõike korraga rohkem veel, et mul oleks pidevalt kõikides korvides munad. Ehk siis ma nii-öelda maandaksin oma riske läbi erinevate tegevuste, erinevate ürituste, hobide, kõige sellega ja unustamaks tegelikult ära selle suure pildi. Et üks põhjus, miks ma ettevõtjaks hakkasin, on see, et ma saaksin oma aega paremini planeerida. Et mul päriselt oleks aega iseenda jaoks, oma lapse jaoks, oma kalli elukaaslase jaoks, sõprade jaoks. Aga selle nüüd 5+ aastaga on vastupidi, et jah, ettevõtte alustamine ongi raske ja selles mõttes ta ei ole ju luist ja lillepidu, aga see tasakaal on ikkagi ära kadunud. Ja see aeglane aiandus, ta tuli väga õigel hetkel minu juurde ja ma üritan seda just oma koduaias, oma siis selle hobi poole peal rakendada ja pidevalt endale meelde tuletades seda, et ma teen seda aeda iseenda jaoks. Et see eesmärk, ma teen seda enda jaoks, et mul oleks ilus keskkond. Kui ma astun toast õue, siis mul on koht, kus ma naudin oma kõige lemmikumaid taimi,
kus ma päriselt naudin neid töid, mis on vaja teha, mitte ei mõtle sellele, et issand jumal küll, jälle see mingisugune umbrohi või keegi kuskil vajab kastmist. Et see hobi toidaks mind, minu huvisid, minu silm säraks selle kõige juures. Ja täpselt samamoodi on hästi olulised need piirid siis ka töö juures. Ehk siis, et see, mida ma teen, oleks kindlalt piiritletud. Et see muidugi nõuab jätkuvalt nende piiride paika seadmist, et see ei ole ju saladus see, et ma olen ju jõudnud sinnamaani, kus ma näen, et mul on abi vaja. Et ma saan väga paljude asjadega ise hakkama, aga kas see on vajalik? Et sel aastal ma kindlasti otsin oma tiimi usinat rohenäppu, kes mind saaks aidata just haljastusprojektidega ja taimekasvatusega. Aga jah, et miks ma täna jõudsin selle teemani? Et kui ma seda peast aednik asja alustasin, siis mul tegelikult on selline kava, et ma teadsin, millest ma veebruarikuus, märtsikuus räägin, aga ma nii-öelda sain seda suunitlust või triggerdasin inglise keeles ühest postitusest Facebookis. Ja ma olen hästi vähestes taimegruppides just sellepärast, et ise ka mitte sattuda mingisugusesse sellesse FOMOsse. Et sellistes igasugustes aiagruppides on nagu nii lihtne kuidagi takerduda mingisugustesse dogmadesse ja tõdedesse ja teiste inimeste lugudesse ja piltidesse. Aga üks hästi südamelähedane grupp mul on, mille tegemistel ma ikkagi silma peal hoian. Ja see on Eesti Slow Flowers lõikelille kasvatajate grupp. Ja nägin, kuidas üks siis oma aiandusteed alustav rohenäppe uuris selle kohta, et veebruari lõpp, mis teha oma põlluga. Et tahab tema hakata lõikelille kasvatajaks ja ütles, et temal on juba FOMO, et kuidas mingeid kultuure kasvatada. Ja ma just olin lõpetanud selle integratsiooniprogrammi loengu, nägin seda postitust ja mõtlesin ja lugesin neid kommentaare ka ja kõik nii toredad kommentaarid, nii toetavad ja nii õiged kommentaarid, aga samas nagu kui ma lugesin seda postitust ja minul oli tunne, et sellel inimesel on juba nagu kergelt selline pisar silmis või kerge ärevus. Võib-olla see on vale, võib-olla see on lihtsalt minu tunnetus, aga ma lugesin seda ja ma mõtlesin, et oi, et ma olen olnud ise täpselt samas olukorras. et miks see mulle kuidagi nii hinge läks, sest et ma olen olnud ju ise selles samas olukorras. Et see 10 aastat on tähendanud hästi palju erinevaid projekte, nii botaanikaaias kui siin OÜ Pisirohes. Et see on tähendanud hästi palju projekte, mida ma olen teinud ja mida ma olen tahtnud teha. Need projektid on tulnud FOMOst, aga need on tulnud ka lihtsalt sellisest see on praegu trendikas, ma pean seda tegema. Samas paljud projektid on ka tulnud puhtalt vajadusest lihtsalt raha teenida. Et see maailm on ikkagi kapitalistlik ja ilma nagu ressurssideta ikkagi hakkama ei saa. Ja kui ma lugesin seda postitust ja ma jäin mõtlema, ma tahtsin talle vastata ja ma kuidagi ei jõudnud selle mõtte formuleerimise peale ja sellepärast ma mõtlesingi, et ma hoopis nii-öelda valjusti väljendan ennast ja mõtisken seda asja valjusti läbi ja siis formuleerin talle selle vastuse, et minu küsimus oleks temale hoopis, miks sa seda teed? Et kui sul on praegu juba FOMO ja sa tegelikult ei ole ka päris kindel, mida oma selle põllumaaga teha ja käes on ikkagi veebruari lõpp, siis mis on su eesmärk? Ja täna ma seda lugu teile jutustades võtsin ka arvuti ette ja ma võtsin ühe loengu ette. Siin veebruaris käisin pangapesas
Läänemaal ja rääkisin inimestele jätkusuutlikust ja loodussõbralikust aiandusest. Võiks arvata, et see tuleb selline klassikaline loeng, tee seda, saad selle. Aga ma olen seda loengut juba siin paar aastat teinud ja minu selline mõte selle loenguga on tegelikult siis selle suure pildi paikapanemine. Ehk siis nagu ma ütlesin, mis on sinu eesmärk? Miks sa seda asja üldse teed? Miks sa teed seda aiandust või seda aiandusettevõtet? Mis on sinu eesmärk ja millisena sa kujutad nii-öelda näiliselt ette, et milline see elu saab selles üksuses olema? Ja miks need küsimused on olulised? Sellepärast, et aiandus on pidevas muutumises. Aianduses on küll teatud tõepõhjad, aga ta selles mõttes on muutumises, et ta on aina rohelisem, aina elurikkam, aina keskkonnasäästlikum ja selleks on võtteid. Selline tootmise pool, just tootmise eesmärgil kindlasti nõuab rohkem, ta nõuab ikkagi rohkem mingeid väetisi, mingit taimekaitset, aga samas, kui mina just mõtlen siis sellele kestlikule lõikelille kasvatamisele, siis minu ideaalses maailmas tähendab see ka loodussõbralikke võtteid. Ja kui ma lugesin neid vastuseid, siis nad olid ikkagi rohkem suunitlusega sellisele aktiivsele mulla harimisele ja siis musta multsi kasutamisele ja ma mõtlesin nagu selle peale, et võib-olla see on nüüd see koht, kus mina olen nagu isegi nagu nõks loodussõbralikum ja mina ise eeldan, et selline jätkusuutlik lillekasvatus peaks kah olema loodussõbralikum ja ma mõtlengi, et võib-olla just sinna permakultuuri poole või siis sinna klassikalise maheaianduse poole, et tegelikult ka lõikelille kasvatuses see on kõik võimalik, aga see nõuab aega, see nõuab planeerimist, see nõuab jätkusuutlike plaanide tegemist. Et see ei ole ju päris nii, et veebruar on käes, mul on siin põld olemas, mis ma nüüd teen? Künnan üles, panen musta selle peendre vaiba ja lille, et minu jaoks, jah, tähendab, see on ka võimalus ja samas ma nagu kuidagi ei taha öelda, et see on nagu vale või et nii ei peaks tegema, et kes olen mina ütlemaks kellelegi, et see, mida sa teed, on vale või et sa peaksid tegema seda kuidagi teistmoodi. Et võib-olla see on jah see koht, kus mina ise arvan, et ma olen natukene idealistlik mingites asjades, et selline slow flowers, slow cut flowers minu silmis tähendab ka seda, et need süsteemid on läbi mõeldud juba enne seda, kui ma mõtlen, et kas ma pean kündma, freesima või ma valin hoopis kaevamisvaba aianduse. Et see jätkusuutlik ja loodussõbralik aiandus tähendabki seda, et sa küsid enda jaoks miks ja kuidas. Ehk siis minu sellised mõtlemised ongi siin juures see, et enne kui sa üldse midagi alustad, tee endale selgeks, isegi mitte need klassikalised, kuidas taimi kasvatada või kuidas künda või millal panna väetist, sõnnikut, eks ju, või kuidas komposteerida, et minu isegi nagu selline suurem küsimus enne üldse, kui sa mingisugust aiandust hakkaks tegema, on just see ressursside pool, eks ju, et eesmärk ja millised on sinu ressursid. Kui palju sul päriselt on aega, kui palju sul on raha, kui palju sul on abilisi, kes saavad sind füüsiliselt aidata, kas sul on inimesi, kes saavad sind näiteks puhkusel asendada, kes saavad sulle appi tulla, kui on suurem väljaistutamise aeg või vastupidi, kui on väga, väga kuumad suveilmad, kes tuleks ja aitaks sul näiteks kas kasta või lõikelilli korjata. Kuidas sul iseendaga on? Kas sul on aega enda jaoks? Kas sa võtad seda? Kas su tervis peab seda kõike vastu?
Et isegi kui teha sellist väikest lõikelillekasvatust ja väikest aeda, siis see ikkagi nõuab sinult mingisugust toimetamist. Ja isegi kui teha seda 1 aasta, siis see ikkagi tähendab mingisugust ajalist panust sellesse kõigesse. Ja kui mingisugust asja teha 1 aasta, siis see tõenäoliselt võtab palju rohkem ressursse, kui teha seda pikaajaliselt. Taastav põllumajandus, permakultuurne lähenemine, et need kõik baseeruvad ju sellel, et need süsteemid on pikaajalised, et seal kasutatakse kohalikke liike, et seal kasutatakse püsikuid ja et see muld on toetatud ja tänu sellele, kui muld on toetatud, kui on korralikult mulčitud, kaetud, siis tänu sellele peab vähem kastma, peab vähem nii-öelda nende taimede eest hoolitsema, sest et nad on tugevad ja nad saavad palju paremini hakkama. Ehk siis jah, millised on su ressursid enne seda, kui hakata seda mulda kuidagi siis seal töötlema või ette valmistama. Et sellise jätkusuutliku, loodussõbraliku aianduse need põhiteesid ongi need vanad head klassikalised asjad, et mis on nagu muutumatud, aga millest me nagu sageli kuidagi pigem ei taha nagu mõelda. Et minu meelest selline, ma ei tea, kas see on trend. Ma arvan, et no ma saangi rääkida ju enda kogemusest, et olles siin noor ja uljas aednik, et küll on võetud vastu projekte suure hurraaga ja tehtud neid natukene aega ja olen ka saanud aru, et vau, et aga noh, väga vahva küll, aga kui see nagu jõud seal taga saab otsa või see mingisugune hind saab seal taga otsa, siis see süsteem tegelikult laguneb võrdlemisi kiiresti ära, sellepärast et on üles ehitatud hästi töömahukalt. Et need mingid süsteemid nõuavad hästi palju selle aedniku sisendit. Kui aednik midagi ei tee, siis selles aias tootmises midagi ei toimu. Ja kui ma mõtlengi sellise jätkusuutlikkuse peale, siis mõnes mõttes see süsteem peaks või võiks ka ilma aednikuta saada mingisugune aeg hakkama. Ja jälle, ma kuidagi nagu ei taha kellegi hurraad nagu maha tõmmata, sest et ka selles grupis ma olen näinud neid särasilmseid inimesi ja ma olen olnud ise see särasilmne inimene ja mul on öeldud, kui ma ise olin särasilmne, mul on öeldud seda, et küll läheb aega mööda ja küll sa siis, eks ju. Et on oldud nagu natukene nagu sellised, mitte just küünilised, aga sellised elu näinud ja kuidagi inimesed on nagu mõnes mõttes tahtnud head, aga seejuures nagu jätnud natuke nagu sellise mulje, et sa oled noor ja sa ei tea mitte midagi asjadest. Et ma kuidagi ei taha nagu ära võtta kellelgi seda julgust alustada, seda rõõmu, seda uljust, et see on kõik jumala äge. Ja mind see paneb ju ka ikkagi erinevaid projekte vastu võtma ja erinevaid koolitusi välja töötama, just see mingisugune uudsus ja janu. Aga samas nüüd nähes ja kolistades niivõrd palju ämbreid, ma saan aru, et mul ei ole mõtet kiirustada mingisuguste asjadega. Et täpselt samamoodi nagu koolituste väljatöötamine võtab aega läbimõtestamist, siis ka aia planeerimine, see võtab natukene läbimõtestamist ja tegutsemist. Et kindlasti tuleb teha see esimene samm, aga võib-olla siis teadlikumalt äkki või? Ma arvan. Ma ei tea, ma ise nagu mõtleks just ka siin, ma istun siin magamistoas oma toataimede all ja vaatan oma aeda, mis on praegu lume all ja ma mõtlen, et ega ise ka ju õppinud aednik ja kogenud erinevaid asju, et tulime siia maale suure hurraaga, hakkasin erinevaid asju tegema. Et see oli nagu põnev ja vahva, aga väga paljud nendest projektidest läksid ju sellepärast vett vedama, et ma ei olnud nagu läbi mõtestanud neid asju. Et kõik need projektid said ju oodata 1 aasta, kui võtta just see vaatlemisaasta. Et mul siin ka slaidide juures on lahti, on see koht, kus permakultuuri tööriistakast
tutvustatakse seda ja seal on ka see esimene, teine punkt põhineb sellele, et vaatle seda, mis sul on. Et sa võid arvata küll, et et siin põllu peal on 20 aastat kartulit peetud, on ju, aga missugune on selle koha muld, mis tüüpi muld see on, kuidas see nii-öelda töötab päris elus, kas ta üldse hoiab mingisugust vett, kuidas sul üldse veega on, et kas sul on üldse kastmisvett võimalik võtta või kuidas sul on üldse nende püsivate tuulesuunadega, mismoodi päike liigub, kas sul on seal mingisuguseid kahjureid, mida kohe ei suudagi ära nagu määratleda, et võib-olla nagu mingid sellised asjad, mis tegelikult hakkavad palju rohkem mõjutama sind, kui sa alguses üldse arvad. Et minu meelest Eesti aianduses veel räägitakse väga vähe mullast. Eriti kui see aed ikkagi baseerub sellel nii-öelda päris mullal, eks ju, mitte siis kohale toodud mullal, kompostil ja igasugustel lisaainetel. Et kui see aiandus ikkagi põhineb sellel mullal, siis see on no nii A ja O. Sul on jah võimalik seda mulda muuta, aga kas see on vaja? Et nagu õpi päriselt tundma seda, mis sul seal juba olemas on ja vaatle. Ja tee võib-olla mingis väiksemas mahus läbi mingisugused esimesed katsetused ja siis mine selle suure hurraaga edasi. Et oma õppetunnid saab ka väiksemas mahus kätte. Ja ma kuidagi nagu tahaks nagu rõhutada just seda, et noh, kes mina olen, eks ju. Et ma olen ainult 10 aastat seda asja teinud ja kindlasti on inimestel hoopis teistsugused kogemused, hoopis teistsuguste asjadega ja kõik need asjad on nagu palju suuremad ja laiemad ja raskemad, kui see alguses nagu tundub, et minu meelest nagu ettevõtluse puhul ka, et oluline on alustada ja oluline on ju pidevalt, järjepidevalt seda asja teha. Aga samas vähem oluline, eriti ettevõtluse puhul ei ole ju ka see, et kes päriselt mul neid asju tahab osta. Et kas see kant näiteks, kus ma olen, kas mul on üldse seal mingisugust klienti olemas? Näiteks kui ma mõtlen oma selle lõikelille kasvatuse peale, siis jah, kohalikud ostsid, aga kohalik ei olnud mu sihtgrupp. Sellepärast, et olgem ausad, Eesti kohalik lõikelill on ikkagi palju kallim kui see, mis poest saab. Ja kohalikud ostsid, sest et kohalikud ikka toetavad kohalikke, aga siin peab olema keegi, kes kuskilt kaugemalt ostab sult neid asju kokku või sa hakkadki ise koolitajaks ja sa kasutad oma lõikelilli oma koolitustel või mingisugusel muul suurema kunsti puhul, eks ju. Et ma mõtlengi, et alustama peab, aga et võib-olla nagu mõtelda natuke suuremalt ja kui vähegi võimalik võtta endale see mingisugune aeg planeerida, aeg päriselt vaadata, mis aianduses toimub. Et kas kündmine, freesimine ja hilisem must mulch on mõistlik. Võib-olla on sul niivõrd hea muld, et sa saad tehagi seal kaevamisvaba aiandust. Võib-olla on vaja seal hoopis paar aastat hoida kõike seda asja musta kile all, sellepärast et seal on näiteks kassitapp. Et ma arvan, minu elu kõige suurem õppetund on see, et ma alahindasin kassitappu. Ma alahindasin loodust iseennast. Mõtle, kui rumal inimene, eks ju. Et tema arvab, et tema läheb looduse vastu. Et aednik arvab, et tema nüüd tuleb ja teeb ja on. Aednik on lihtsalt üks väikene tööriist siin terves suures maailmas ja universumis. Loodus on meist igati tugevam ja vägevam. Et võib-olla läbi mõtestada, vaadata, missuguseid rahastusvõimalusi on olemas, et kus saaks ka nagu seda lisatoetust võib-olla ja käsitleda erinevaid teemasid. Et selles jätkusuutliku loodussõbraliku aianduse loengus ka ma käsitlen hästi palju asju, alates sellest, kuidas õppida, kus kohast õppida, mille järgi õppida erinevaid teemasid. Ma käsitlen mulla teemat, kus kohast saab infot, et Eestis ka
tegelikult seda materjali, mis on ka vabavaras saadaval, seda on nagu niivõrd palju. Minu meelest aianduse juures kõige lihtsam asi on taimede kasvatamine. Kõik see ülejäänud, mis sinna juurde läheb, see on palju keerulisem. Valida neid taimi, mis sobivad sinu tingimustega, juba ainuüksi selline töökirjandusega. Andke mulle andeks, aga ma ei ole päris kindel ja ma ei ole päris täpselt aru saanud, mis tohutu fenomen see eukalüpti kasvatamine on. Iga teine Eesti hobiaednik üritab kasvatada eukalüpti. No lihtsalt ei lähe kokku selle jätkusuutliku ja aeglase lillekasvatusega. Ja kui veel mõelda selle peale, missuguse mõjuga on näiteks eukalüptid hoopis laiemas maailmas, eukalüptimetsad, mida nende nimel tehakse, et ma ei ole nagu kindel, mis teema selle eukalüptiga on, et kas see on nagu mingisugune samasugune hurraa nagu roosidega ja tulpidega või? Et igal pool nad figureerivad, nad on nii ilusad, nad on nii esteetilised ja kõiksugused Pinterestid ja Instagramid on neid ilusaid pilte täis. Kas sealt tuleb see eukalüpti vaimustus või? Et kui rääkida just nagu sellest jätkusuutlikust aeglasele elamisele ja aiandusele baseeruval aiandusel ja elamisel, siis andke mulle päriselt ka andeks, aga eukalüptil ei ole kohta seal. Et see on nagu selle asemel, et teha endale selgeks niivõrd keeruline taimekasvatus, mida eukalüpt nõuab, võiks rohkem lävida kohalike aednikega, uurida, mida läbi ajaloo on Eestis kasvatatud, mille kasvatamine on mõistlik, uurida, mida üldse Eesti floristid näiteks soovivad kasutada ja müüa. Et võib-olla ma olen praegu ülekohtune ja võib-olla ma olen ka natukene silmakirjalik, et ka mina oma sellises aiandusuudsuses ja põnevuses, ma olen ka eukalüpti kasvatanud, et näha, et mida see siis endast kätkeb ja mis tohutu suur hurraa seal taga on, aga mulle tundub, et selle euka taga on nagu see FOMO, kõik kasvatavad. Kõik kasvatavad ja näitavad Instagramis, kui vahva ja tore see euka kasvatus on, aga minu jaoks vist see jätkusuutlikkus tähendab ikkagi seda, et eelistatakse tugevaid sorte, kohalikke liike, püsikuid, taimi, mille kasvatamine on mõistlikum Eesti tingimustes ja taimi, mis Eesti looduses on niivõrd ilusaid dekoratiivseid taimi, et olgu nad kas umbrohud või niidutaimed või metsataimed, mis ka tegelikult väga hästi peavad vaasis vastu. Et võib-olla laseks lahti sellest Pinteresti board pinnidest, kus igas kimbus on euka sees. Et meil on tegelikult alternatiive olemas. Ja samas ma ei ole kaalud, aga ma ei taha olla ülekohtune ja kuidagi kuri, sest et ma räägin, mulle meeldib ka katsetada, et see on väga, väga suur osa minu identiteedist, mulle meeldivad uued ideed, aga samas ma olen jõudnud ka sinnamaani, kus ma saan aru, et ma pean kuskil panema selle stopi. Et kui mul ei ole ressursse, et järjekordset uut ideed vastu võtta või järjekordset uut aiandusprojekti või uue kultuuri selgeks tegemist iseendale, siis ma saan aru, et selle asemel, et pärast kurbusega nentida, et see ei tulnud välja, ma hoopis mõtestan läbi, mida ma saan teha ja mida ma võin teha. Et on projekte, mis on palju pikemaaegsemad ja mis nõuavad niivõrd palju ressurssi versus sellised lühemaaegsed projektikesed, et mul siin aknalaual ka, et miks ma siin olen, ma just tahtsingi, et siia kaadrisse jääks nii-öelda uus pisike projektike, mis mul on siis selline snail roll, jälle ma nägin, ma ei taha silmakirjalik olla, aga ka Instagramis jälgin ühte sisuloojat, kes kasvatab oma taimi ette siis sellise snail rollis inglise keeles. Eesti keeles ma olen pannud sellele nimeks mullabiskviit.
et väidetavalt hoiab väga palju ruumi kokku, et põnev projekt absoluutselt, aga minu poolt see eeldab väga vähe, et noh, taimi ma ju iseenesest oskan kasvatada, lihtsalt see vorm, mis ma olen andnud nüüd sellele uuele taimekasvatusele, on teistsugune veidikene. Et noh, praegu näen ka siit, et ilmselgelt alustamiseks oli liiga hilja, et see mingisugune FOMO, tahan ka proovida, eks natukene oli peal, onju. Samas, ega mul oli lihtsalt ka pilte vaja loo jaoks, aga noh, mu baas on selles mõttes selge, et ma teen seda asja teadlikult. Ma tean, et need päevalilled on üle kasvanud ja võib-olla suure tõenäosusega nad ei jõuagi üldse õue, aga ma teen seda hästi teadlikult ja ma olen ka seejuures endaga lahke. Et võib-olla nende igasuguste muude projektide nagu selline kaugem, laiem mõte ongi see, et teha asju teadlikumalt kui see, et teha mingisugust asja, selles pettuda ja arvata, et siis ongi kõik. Et võib-olla selleks, et oma ressursse ikkagi hoida, läbi mõtestada need tegevused, need mingisugused plaanid ja võtta see aeg, et vaadelda. Ja mul ka selle jätkusuutlik loodussõbralik aiandus üks viimasemaid slaide on küsimus kuulajatele. Missugust tunnet sa soovid aias tunda? Missugused emotsioonid sind valdavad, kui sa seal aias oled? Ehk siis nagu endale selgeks tegemine võib-olla oleks isegi olulisem kui see, et kas peenravaip või peenrakile, kas freesida või künda. Ja veel noh, täiesti lõpetuseks ma tahaksin ise võtta ja nagu panna teile ka hingele, et võtke see hetk ja mis iganes selle hetke pikkus on, et võtke see aeg vaatlemiseks, tehke see stopp ja hingake. Et lõppude lõpuks, mis meil siin elus oluline on? Meil on ainult üks elu, mida me praegu elame. Ja et me ise oleksime selles elus õnnelikud, et me oleksime enda aianduses, oma ettevõttes, oma aias, oma koduaias õnnelikud, et meil oleks aega oluliste asjade jaoks ja eelkõige, et meil oleks aega iseenda jaoks. Et kui see fookus kaob ära iseenda pealt, siis maru keeruline on nautida seda muud, mis seal kõrval on. Et olge enda vastu lahked, võtke aega vaadelda, hingata ja enda päris eesmärke seada. Aitäh teile ja head veebruari ja veel paremat kevadist märtsi!